Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, 30 tarík Epril 2024. Aijjar hóboror surkí. Arkan State Rohingyar kún Mokka diyar dóijje dhaiyór jenosaid. Saudi Arob Amerikanor toiyari Folostin larái bon gorí ICC Israelore dóribor. Bangladec Ostreliyar boithók Rohingyar mabola hól goríbor. Borma Raciyar toiyari hórom macor dhái hótom goríbor sóuwan decór boithók. Bormar NUGr aros UNore militaryre sáza dibor. Mokka diyar dóijje dhaiyór toiyari Mongda Búdidongore hámla gorí loibor kucíc. Bormar dui lombor military chifor toiyari muúmikká hamore zimma loi kucíc gorí zaibor. Myanmar Arkan Stateor bídittún Mokka diyar dóijje bagir dhaiyór hottún Arkanor bútore asé dé Rohingya ókkolore din bodin jenosaid edde kún edde héndilla óiya noóiya mabola di loi zaiyóne ziyól mari bon gorí rakí zulúm ókkol becá-becí ói zar goríyó Arkanor bídittún Rohingya ókkole perecanir sáñte Arkan Timesor modé aros goijjé dé híyanor fúañti yóna. Búdidong cóoror modé Rohingya ekzon két kólar ham goré dé héndilla manúic uggúa bekosúr dóri loi zaiyóne military hoor findái Rohingya uore becá-becí zulúm goríyóne héndilla horottor mecín loiyóne kún gorí mari félaiyé dé. Yiánor fúañti yóne héndilla Rohingya 2017 lóti aij foijjonto Mok ókkole Arkanor bútore Rohingyare jenosaid gorí aiyé dé híyanor fúañti yóne koum dórmo naforoti gorí Rohingyare zulúm gorér dé yiánor uore fura duniyai torfóttun abas tulíballa de héndilla nizor hók nizor raitore faibolla bóli nizottún self defense gorón becá-becí zoruri. Ehónor thaimor modé Arkanor bútore nizor Rohingyar raitolla bóli hók dóri na raitore faibolla bóli self defense gorí aiyé dé Rohingyar freedom fighter ARSA de héndilla Rohingyalla ham goré dé dhái beggúne ettefak óiyona Rohingya koumore soledde zulúmore bon goríbolla de nizor hókkor uore mukabela gorí zaibolla becá-becí zoruri. Yián óiye dé Arkanor riport. Kingdom Saudi Arabor rajdán Riyador modé Folostin Gazar uore Israelor torfóttun jenosaid edde zulúm ókkol gorí aiyé dé hínore rukí zaibolla bóli Amerikanor hókumotor President Joe Bidenor hókumotor Foreign Minister Antony Blinken Saudi Arabot sófor goijjé dé ibár modé France President Macronor hókumote de Qatar de Egypt de héndilla Middle East Arob decór bútore soledde perecanir mabolare muúmikká hól gorí zaibolla bóli Saudi Arabor hókumotor baccá King Salman bin Abdulaziz Al Saud de Saudi Crown Prince Prime Minister Mohammed bin Salmanor hókumotor daittor hottún miliyóne ham gorí zaibo dé híyanor fúañti yóna Israelor torfóttun Folostin Gazar uore jenosaid goríyóne 30,000 uore foijjonto Folostini mari félaiyé dé mabola yiánor uore International Court of Justice de International Criminal Court, ICC zimmadar Mister Karim Khanor torfóttun Israelor hókumotor military de Israelor Prime Minister Netanyahur hókumotor dhái ókkolore ICC torfóttun dóriyóne mabolare tahkikat gorí zaibolla bóli ICC torfóttun toiyarit loiyé bóliyó Mister Karim Khanor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti yóna Israelor Prime Minister Netanyahur torfóttun Folostin Gazar Rafah modé operation solaibolla kucíc gorér dé mabola yiánore Amerikanor President Joe Bidene rukít faribó bóliyó Folostinor President Mohammad Abbasor torfóttun hoiyé. Yián óiye dé Folostin riport. Bangladec Prime Minister Sheikh Hasinar hókumotor Foreign Minister Doctor Hasan de Australiar Foreign Minister Alexander loiyóne boithókot mocora goijjé dé ibár modé héndilla Myanmar, Middle East de Bormar hókumotor jenosaid hái Bangladecot 10 lakor uore foijjonto begór hálotor modé fori asé dé héndilla Rohingyar mabolare hól gorí zaibolla bóli Australiar hókumotor Foreign Minister torfóttun modot gorí zaibar asé buliyó Bangladecor hókumotor ministar ókkol loi mocora goijjé dé, eçe elan goijjé dé híyanor fúañti yóna. Héndilla Australia de Bangladecór hókumot loi razi robot óiye na. Rohingya de Bormar bútore soledde mamularé de doin Asiyar perecaniré yó muúmikká hól gorí zaibolla buli Bangladecór torfóttu diyan diyona sáñt dibo de híyanor fúañtiyona Rohingyar uore soledde mamular uore yó perecani zahér goijjé. Yián óiye de ministar riport. Raciar President Putinor hókumote de Myanmar military chief Min Aung Hlaingor hókumotor ministar Min Aung or torfóttun boithókot házir óiye de íbar modde sairgánor uore foijjonto decót dhail loiyóna mocora gorí héndilla kún hórabi de hóram macór dhail ókkolóre hótom gorí zaibolla mocora goijjíl de dec óiye de China, Racia, Lao, Bangladec, India, héndilla aró decór atarafor zimmadar ókkoló boithókot házir óiye de íbar modde Raciar President Putinor hókumotor zimmadar Mister Nikole de héndilla Chainar hókumotor zimmadar Mister Chang e de Indian Prime Minister Modir hókumotor zimmadar Arjite de héndilla Laor hókumotor zimmadar Sombiya de aró dec ókkol loi mocora gorína Bormar bútore soledde hóram macór dhail ókkolóre hótom gorí muúmikká cánti aibólla kucícot tákibo buli yó Raciar hókumotor zimmadar loiyóna mocora goijjé de yián zana giyé. Yián óiye de Raciar riport. Myanmar NUGr hókumotor toitta President Duwa Lashir hókumotor daittor hottún Bormar military council ókkole decór bútore 350 hañsé foijjonto hospital ókkol báñgi suri luksán goríyéna, héndilla hospitalor modde daktoror fúañti ham goré de maincór dhái 17 goró foijjonto kún gorí mari félaiyé de héndilla asé buli yó NUG torfóttun elan goijjé. Bormar bútore military councilor torfóttun héndilla hátiyar hísafe maiyafuaindór uore sexual harassment edde rape ókkol becá-becí gorí aiyé de mamala inor uore rukiyéna military sáza di zaibolla buli UN Security Councilor modde Bormar NUGr hókumotor UNor ambassador Mister Kyaw Moe Tun or torfóttun UNor hañsé dorhás goijjé de híyanor fúañtiyéna Geneva modde yó aros goijjé. Héndilla Chainar President Jinpingor hókumotor torfóttun military councilor fulicor dhái ókkolóre hátiyaror uore de oinno samanor uore modot gorí zaibo hoiyé de híinoré ruki zaibolla de Bormar military council ókkolóre modot nogoríbolla buli NUGr hókumotor foreign minister Mrs Zima Aung or torfóttun aros goijjé. Yián óiye de Chainar report. Myanmar Arakan State Ekkafo cóoror modde military councilor torfóttun manúic aza goré de héndilla rasta ókkolóre bon gorí rakí landmine ókkol buwái ijjí de hálotor modde manúic ókkolóttun azar uore becá-becí duk fadde híyanor fúañtiyéna Ekkafor bútore asé de Rohingya ókkolla yó becá-becí mukabela gorá foredde híyanor fúañtiyéna Arakan Stateor bútore military council edde héndilla mok hátiyar dóijje de bagi dhaiyór lorair dormiyanor modde Arakanor bútore asé de Rohingya ókkolór nela gola hána fina dabai ocúd edde héndilla hospitalot zonor modde yó becá-becí muckilor hálotor modde mukabela gorá foredde híyanor fúañtiyéna mok hátiyar dóijje de dhaiyór torfóttun Maungdaw edde Budinongoré hom thaimor bútore kobza gorí loibolla thaim hañsé aiccé de héndilla mok hátiyar dóijje de dhaiye báfa sinta gorédde híyanor fúañtiyéna Budinong cóoror modde héndilla baki asé de gáñthi ókkolóre de Maungdaw cóoror héndilla Krenshon de Kamaunse de Ngapura de héndilla aró becá-becí cóor ókkolor modde lorai ókkol soledde hálot loiyéna muúmikká hom thaimor bútore gáñthi ókkolóre loibolla hañsé aiccé de híyanor fúañti. Ehónor thaimor modde Budinong cóorot 3 mac hañsé foijjonto lorai soledde híbar modde Rohingyar hálot bicí hóraf ói aiyér buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Myanmar NUGr PDF or daittor hottún drone loi hámla goijjé de ibát military chief or dui lombor zimmadar Suwang Zohomor gáli óiyona 1 mac hañsé foijjonto fura social mediar torfóttun házi zaileyó ehónor thaimor modé Malamrai hóde hospitalor modé fulic military ókkol laré zohomor gáli óiye de hítarar hálotoré saitó giyé de héndilla fothó de video ókkol neeli aiccé de hálot loiyona ehónor thaimor modé híbar gar aramiyotor hálot gom ói aiccé de híyanor fúañtiyona héndilla fulic military ókkoloré bol diyona mumikká hímmotoré barái zaibolla buli aros goríleyó ehónor thaimor modé muúmikká dui lombor military chief or zimma loiyéna ham gorí zaibou buliyó military council or torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti muúmikká military takotoré becá-becí baráiyona decór bútore héndilla cóor ókkol kobza gorí raikké dé híinoré wafes larái gorí loibolla kucícot tákibou buli hoi hátiyar dóijje dé military ókkoloré bol diyé. Yián óiye dé military report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya bekkúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.